Ā, he ingoa hou tō te Tari o te Kaitiaki Māori. Hei tā te Kaitiaki Māori tonu, arā, hei tā Jamie Tuuta, ko te Tumu Paeroa te ingoa hou o tōna tari. Ā, ko te whāinga o te tari, kia whakamahia ngā whenua Māori e takoto kau ana hei oranga mō ngā uri whai pānga. I te whakarewatanga o te ingoa hou nei a Irena Smith i te rā nei, nō reira, kei a koe Irena. He ingoa hou, he rautaki hou tā Te Tumu Paeroa. Mā te mahi tahi me ngā kaipupuri whenua Māori o te motu, ko te tumanako ka puta ake he hua mā rātou, otirā mō te ao ohanga o Aotearoa. Me whai i te ao hurihuri kia kaua te iwi Māori me ō rātou whenua e mahue noa. Kua tae kē te wā ki te whakarewa i tētahi ingoa hou, ā, ki te pou ki te pou anō i tētahi pou ki roto i te whenua hei anga whakamua mō tō mātou rōpū. Hei tā Te Tumu Paeroa, he manomano heketea whenua Māori kāore i te whakamahia, i te whai painga rānei mō āna kaipupuri. Ko te whakamahi, ko te whakawanake i ngā whenua, kia taka iho ngā painga ki te unga nōna. Nō reira, koira tētahi o ngā wero nui, kua hikina e mātou te mānuka, I tēnei wā, ākuanei ka puta atu ki te motu ki te whakamārama i tēnei rautaki me ngā iaia hei waitanga ake. 90 tau te rōpū nei e whakahaerehia ana. Mōhio tona ūpoko a Jamie Tuuta, ehara i te mahi māmā te huri i te rautaki me te kanohi, engari he oranga pea kei roto i ngā taputapu o ēnei rā hei āwhina i te whakatipu rawa. Kimi ana mātou i ngā, i ngā hangarau hou, pēnei i ngā āhuatanga me ngā taputapu o te ipurangi, hērā āhuatanga katoa. Me kī rā, kei te noho tātou i te ao uriuri nei. Ana, he rerekē tēnei ao i tērā o ngā ao i nōia nei rā e ō mātou tūpuna, ō mātou mātua. Nō reira, ko te kimi i ngā huarahi hei painga, hei whakaea anō i ēnei āhuatanga i ēnei rangi tonu nei. Mōhio hoki te rōpū nei ki ngā āwangawanga me ngā taiapa e aukati nei i te anga whakamua o tētahi whakaaro whakawhanake whenua. Pēnei i te kore whakaae o ngā kaipupuri tokomaha o tētahi paraka whenua kotahi. E pīrangi ana mātou ki te hāpai i ēnā tūmanako, ki te tautoko anō hoki i ngā, i ngā tūmanako me ngā iaia o te Māori i roto i ēnei whakahaere. Ko te tūmanako anō, mā te noho tahi me ngā tāngata whai pānga ki ngā whenua, ka whakapuaki ake ngā whakaaro hei painga mā te katoa. 12 ngā hui a Te Tumu Paeroa huri noa Te Ika-a-Māui me Ōtautahi hei kōrero i ēnei whakahoutanga ki mua i te aroaro o ngā kaipupuri whenua. Ko te tuatahi o aua hui ka tū a Te Mane ki Ahuriri. Nā, he tuatahitanga hoki tēnei mahi a rātou te puta atu ki ngā rohe, nō reira ko te timatanga tēnei o te huarahi hou ka whāia e rātou. Scotty. Irena Smith i Te Whanganui-ā-Tara, tēnā rā koe.